Helo Stwnshwyr, Owain yma gyda Fideo Fi arbennig gyda fy ffrind gorau, Alffi, y French Bulldog. Nawr wrth gwrs, i fi yn caru Ddydd Sadwrn, ond fi hefyd yn caru Ddydd Sul. Felly fi ag Alffi yn mynd i ddangos i chi yn hoff bethau ni i wneud ar brynhawn Ddydd Sul. Yndyn ni? Croeso i Stwnsh Sul. A peth cyntaf ni'n caru wneud yw mynd am dro. A na le ni'n mynd i fynd. Yr holl ffordd yn lan i dop y cana, tu hwnt i'r defed. Mae'n tipyn o wac. Ti'n barod amdani, Alffi? Ti'n barod? Bant i ni de. Waw, fans yn bobman. Chi'n fans o Stwnsh Sadwrn? Wrth gwrs bo chi. Cwestiwn mawr yw, chi'n gwybod beth yw geiriau'r rap? Dim oedd meal, sat the dad, sat the good, sat the sad. Dim oedd meal, sat the dad, sat the good, sat the sad. Dyma hwnna, Alffi. Pa fi'n gweud mwy, ti'n gweud llai, mwy. A dyma ni, wedi cyrraedd y top. Mae Alffi wrth i bod. Woohoo! Da iawn, Alf. Da iawn. O, pa mor bell ni wedi cerdded. Ni wedi cerdded. O fyna. O'r ffordd. Nawr fyna. I dop ni. A mae'n really wyntog. Yr ail beth ni'n caru wneud ar brynhawn Ddydd Sul yw chwarae pêl. Be ti'n moyn? Ti'n chwarae pêl? Mae Alffi'n chwarae pêl. Dyma hoff degan Alffi yn y byd. Mae'n gallu lansio peli yn rili bell, a wedyn mae Alffi yn chaso ar ei ôl nhw. Ti'n barod, Alffi? Bant y fi! Da iawn! Dydde'r pêl ma, te? Gada fynd? Woo! Mae'n fi lansio fe gynta. Barod? Da iawn! Ti di blino? Ti di cael digon o chwarae pêl? Mae Alffi'n caput. Un o'r pethau gorau am Ddydd Sul yw cino Ddydd Sul, sef yn hoff fwyd i! A geswch be? Na beth yw hoff fwyd Alffi hefyd? Beef a'n hoff beth i'r cino Ddydd Sul. Y Yorkshire puddings. Grefi. Sprouts. Nawr, nid pawb sy'n joio sprouts, ond fi wrth y modd. Tatws rost a ffanas rost yn y ffwrn. Nawr, mae'n lot o wahanol dato yn y byd. Tatws di pobi, trosto, berwi, ond yn hoff datos i yw tatws poch neu, fel mae rhai pobl yn galw nhw, tatws di stwnsio, wrth gwrs. A mae Alffi wrth i bod yn dweud iaws. Gofe, mae ffili aros. A dyma fe y cino Ddydd Sul gorau yn y byd, a'n bach i Alffi bach hefyd. Alffi, ti'n barod am gino? Dyna yma te. Alright. Siwr o dde, Alffi. Flasus. Ac ar ôl prynhawn prysur o gerdded a chwarae a bwyta, pa ffordd well i ymlacio na gyda podicure, sydd fel pedicure, ond i bawennau. A dan lan gyda Stwnsh Sadwrn. Ynda fe, Alfs? Oh, yeah. Ond ein hoff beth ni'n neud ar brynhawn Ddydd Sul yw mynd nôl i gwely a cael nap. Felly nos da, Stwnshwyr, welai chi bore Dydd Sadwrn am 8 o'r gloch.